マンスー駅に着きました。ついに着きました。アンミュージアムホームウェストンストラリアです。こんにちは、ひまねこです。西オーストラリアにあるアーミーミュージアムに来ました。まずは発展、そして、5.5 インチの、ミディアムガンですね。来ました、センチュリオンです。センチュリオンですが、前から見るとこんな感じです。Centurion Mark 5-1, the British Centurion main battle tank was mainstay of British Army in the post-Second War period. It was first ordered by Australian Army in 1949 and 58 were deployed to South Vietnam with one armored regiment from 1968 until 1971. 152mm 走行 52トン 35kg。MM1131A1 の、ミディアムリコイナンスリークです。スティックは 12.3トン、 MM23A1 の銃、38mm アルミニウム装甲を持っているとです。This grand tank is a British version of American M3D tank。 日本はとてもこの中戦車に集中できませんでしたね。車内もあるので見ていきましょう。リー中戦車の中には砲弾、あ、ここ砲塔、後ろが運転席みたいなところが、見えるようになっています。レオパルトです。ドイツとセンチュリオンの引き換えで、1976年に購入したものということで、ドイツ系のレオパルトは H1 です。この辺になるともう現代の MBT っていう感じですね。結構立派です。有坂救急式以来1999年の東ティモールで従事したオーストラリアの部隊です。プルバックみたいな銃で、F88 オーストラアサルトライフルを使ってます。オーストラリアの軍で使っている装置、M4 カービンとか銃器は全部アメリカのものみたいで、